Provedoria Direitu Umanu no Justisa, PDHJ, selebra aniversáriu ezisténsia ba dala 19 iha munisípiu Baucau. Serimónia komemorasaun ne'e rasik realiza iha loron 26 fulan Maiu tinan ne'e, iha suku Ostico, postu administrativu Bemasin, munisípiu Baucau. Provedoria Direitu Umanu no Justisa, PDHJ, Virgílio da Silva Guterres hateten, tinan ne'e PDHJ halo aniversáriu ba dala 19. Dala loos, ohin komemora aniversáriu ba tinan 19. Progresu, ha'u hanoin atu hatene katak ha'u provedór, hanesan provedór ema kuarta pesoa. Depois de provedór na'in-rua liu, ho provedora ida liu. Entaun, alkansu lubuk ida, liuliu atu hametin instituisaun i mós estabelese parseria ho entidade públika sira seluk ne'ebé ke sai hanesan parseiru, mós sai respondente. Nia mós husu ba sidadaun sira tenke hatene papél PDHJ nian hodi asesu ba justisa, ka atu hato'o keixa ruma bainhira hetan violénsia, direitu umanu no boa governasaun. No partisipa iha serimónia komemorasaun instituisaun PDHJ ba dala 19 ne'e maka Prokuradór Jerál da Repúblika, Afonso Lopes, Ministru Edukasaun, Juventude no Desportu, Armindo Maia, Segundu Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Polísia Pedro Belo, Prezidente Konsellu Imprensa Otélio Ote, Komandante Komandu PNTL Munisípiu Baucau, António Maria de Sá, xefe suku no xefe aldeia, inklui populasaun sira iha suku Ostico rasik. Reportajen Beatriz Belo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.